Marxat'arakiñän, hermano kamisaki, arunt'asiñäni, jallallakipan, walik purt'antaxa. Buenas tardes, hermano. Arunt'anani, wali aski parlt'astanchita, doctora, naystaskaraki atentamente, ¿no? Uka pasapiniw, ¿no? Llakiñjama, ¿no? Ukhama yaqhipacha. Llakisita, ¿no? Yaqhipa irresponsable utjapxaraktan. Chachats warmits, yaqhipanak. Mayoría sirisnaya. Ni utjakit. La Paz markan jan nastxan anchit wal pensayta, ¿no? Reflexionar también. Ukhama. Mä sullkaras, uwijirjampiñarakitan mä familiaras, porque uraspachanaka facilaki, ¿no? Mä palabrjama insultaña facilaki. Ukhama. Wali ch'amapini mistxañax ukatxa. Jisk'achañax facilaki. Mä qhipar jisk'achataxa ni jach'anki. Ukakistaw mä wawax kamis mä panqarakaspas, o mä arbolakaspas, quqakaspas, ukhamaxa jilatatawaraksinax. Tuta askipini uraq q'aychaña, suma thakhi uñist'aña. Ukatxa amtapxapinitama. Ukhama. Mä sabios utjix. Es en el momento que te odia, ¿para qué te va a odiar después de todo? ¿No? Es mejor, ¿no? Ukhama. Hermano, kunamtawimpis purt'anawayta. Waliki, kullakita, entonces, maruw anchitapam, también purt'anawayta, ¿no? Entonces, mayja, taqpach jilanak kullakanakar parliristwa, especialmente, digamos, tanto política sindical, mä thakikiw, mä ampara, pä amparaw sari. Entonces, nayanchita, digamos, sindicalmente, digamos, mayta yaqhip jilanakanipini sumpachapapkiti, ukat na parlañ muntanchitas wali t'aqiw aka departamento La Paz sarnaqi, ¿no? Entonces, ukaxa, jani liyt'asiñatanti, ni pankanak uñjatañatanti. Ya, ukat na sapinirita, digamos, jilanak kullakanakaraxa, el sindical es una profesión. Seminario tallerxa apayapxapini, taqpachan jilanakanchit, estasipuchiktar, ¿no? Janirkipanxa, taqpacha 20 provincia, ukhamaraki, digamos, taqpach municipiorpacha, ukhamaraki jilas, kullakas, ukar janirki, uqallañatak taqpach autoridadnak, ¿no? Chharaki yaqhipinaka cambiasipxarak, chhanakaraki p'arxtasip, yaqhipinaka ña tukt'ayañampipxaraki, porque jak'achinirakchixa, fin de año, ¿no? Entonces, ukarjamaxa, yaqhipinaka chhaw qallantasawkarakiña, qalltawapxani, entonces, kunjamak sarnaqt'ax, ukhamachikis, ukham cerrar, isch'ukipxaraki, juma kullakitax amuyt'ayarakta, uk isch'ukipxapiniraki radio, mä amuyt'äwiw, ¿no? Mä reflexionarakiw taqpachanitak. Ukaykipan, entonces, nan sutixa, jilata Macario Ali, ukhamaraki sama dirigente, ratificata chikam, ¿no? Entonces, ahora, taqista sipta jilanak kullakanaka. Mayna dirigenteraxa, basepax elegcha. No es necesario credencial, porque familiax aceptchix que sea su dirigente, jupan autoridadapapan, nixa narux yaqha familia asistantix, no, ni umax autoridad, no, eso es totalmente equivocado, yaqhipt'añjanakan, ¿no? Entonces, uka parla, entonces, mä ampliado, ¿no? Parlastanchit, jilanakanchit, isch'ukisipita, jupanakarakiw sart'amay, jilata, a ver, mä pita pena, a ver, kunjamapinixis ukax sas, ukat anchit parlaxasin taqpacha, kawkata yuriwaykt uk, ¿no? Entonces, qamasax utjpana, amuyt'ax utjpana, anchit parlaxasin taqpacha, provincia Los Andes. Tanto cesante, ukhamaraki chama qalltaskta jilata. Uma qalltipanxa, wali suma amuyt'a pankanak uñakipapini estatuto. Kimsa kasta utji. Falta leve, falta grave y falta muy grave. Taqpach dirigentekataki ukax. Ya, central agraria, provincial, departamental y nacional. Janit kunjamatix puriwayki como ni ex nacional, actual nacionalnakax, ni actual nacionalspas, sino que khitinakatix falta muy grave cometixa, cesa su cargo. Ukharu tukt'ayapxi taqpachan. Caso de Lucio Quispe ukharu tukt'ayapxi taqpachan. Porque ha dividido el departamento La Paz. Khititi dividkixa, tukt'ayu. Jani anchit estatuto liyt'ksna anchit, ¿no? Ukankaski falta muy grave, inciso B, ukankaski anchit. Porque naxa anchitax cabezas, ¿no ve? Kamisarakist mayniw anchit jumaras chhillt'apxäta. Jumax uparuy nax reconocisiñaxax, magno congreso ordinario, ¿no? Ukax jach'a kamachix taqpachanipini junthapta, jilanak jisk'ata, jach'ata, autoridadnakax ukaru uñkata, khitiya mandawaychin, khitiya sama wali sum propuesta lurarakchi, ukayarjama chhijllawapxix, ¿no? Entonces, ukaykipan anchitax aypachax ña chikamaräxaniw, Pero pachpakiw sarnaqasipki. Pero mä objetivo utji, ¿no? Kunats uk lurapxi aka departamento La Paz urax aynist'ayapxi. Porque janiw utjiti p'iqinchir aka nuevo departamentor. La Paz uñtawi, La Pazar ukat mä perjudicapxi, taqpachan políticamente. Ukat uka jilanakax ukham sarnaqapxi, pero jan taqpachar uka jilanakar saristanta, creo que también tienen formación académica, ¿no? Sutipat, sutipach, ¿no? Pero janikipi karu lurapkita uka jilanakax. Nacionalnankapxanchita. Jani lurapkita. Porque, digamos, janitix sum qalltat lurapktaxa, janiki sumpach apnaqkaratix, amuyumarjamki apnaqtax, ukaw pasaskanchita. Ukat sawaxrist jilanaka, entonces, mayampi, esa provincia Los Andes, taqpachani 100%, 6 de noviembre, ratificapxi extraordinario apapxi, entonces, jupanakax sapxiwa, nanakax orgánico mantapxi. Entonces, orgánico respetasirakpanay sasin, ¿no? Entonces, David Quispexa orgánico mantawacha, jawkarjama ukampi sarnaqtawaji waynan ukhamax. Ya ukaw puriway, entonces, ahora, jichha purtanwa, digamos, 14 de noviembre, descuartizamiento Tupac Katari, taqpach jilanakaw sapxañapa. Uka descuartizamiento, uka t'aqan pusi kawallim t'aqan ukaxa, está escrito hasta en Academia Nacional de España. Ukan qillqantataw, uka misma Biblian qillqata, ukham qillqataw, uka, ukapini pasawpacha, ukhampini pusi kawallim t'aqan ukapacha. Ukatay qillqa, jan qillqatäkaspatix, sí. Entonces, ukan qillqatach ukaxa, verdad apini. Ukhampini pasawpacha jilata Julián Apaza, ¿no? Ukar saptan Tupac Katari, aka 14 de noviembre uka aptasini. Ukaykapan mayninakax apsurakiwa, mayninakax. Entonces, y lugar aka ukhataspa, yuriwipax provincia Aroma, en Sullcavi, Ayoya, tercera sección municipal, jawkhan yuriwaytan, ¿no es cierto? Comunidad sama, comunidad upax, sama Palksata. Entonces, ukatxa, juparuxa, katuwapxiwa, provincia Murillo. Entonces, ukatxa, jupax taqinitakaxa, provincia estaba Los Andes, cha tercera sección municipal, uka sutinixi, ¿no? Peñas, Qarqa markan. Ukhanu, ukharu vidap tukt'awayi, pero taqpach jilanak kullakanaka, jiwas laykuxa uk tukawaychix. A ver, khitis comentariospax. No, wal musp, ¿no? Admirarakta jilatar, ¿no? Como kuruxa, amtañapiniw, taqi ch'amampi, taqi amuyumpi, lup'iwimpi, ajanupas uñkatañaraki. Ukhamarjam jupanakax apnaqapxaspa taqpach autoridadnak. Tiene que haber aprecio, castellano, cariño, aprecio. Entonces, ukatxa, wawanakar sullkalinakar estimulañaraki kunjamas akax apnaqasispax. Ukat anchhit aymarat, castellano sigue mayt'achkarakta. Entonces, jan ukaykpanxa, janiki uk aski sarkananit jilanak. Entonces, ñakiw puriyaptanxa, entonces, mayni jilas anchhit jumanaka, anchhit, no quisiera sutipsañ munt, ¿no? Jumanaka sapxistaw kallin, entonces, jumanaka anchhit publicisipkaraksma. Mä sapxistawa, hermano Macario, kunjamakixanis, ukat sasipxsma públicamente, pues. Ñakixay pantjista. No queda otro, dejar cesar el cargo. Porque mä p'inqa mistupxata, kamis provincia Los Andes mistuwayki, ukhama mistupxata. Bien, historia pasapxata anchhit. Porque crucial anchhit, anchhit. Anchhit toca políticamente. Kunatpins provincia Los Andes, departamento La Paz t'aqan uqapxi. Ya, entonces, amtawix naypachatay utjawayatana. Y La Paz es espíritu y ejemplo, mä modelo ukaspas como aka nuevo departamentotak dirigentenakax. Entonces, ukaykipan, uk janipini mayachspañ munapkit, ukat ukham t'aqa t'aq sarnaqapxi jilanaka. Taqpach jilanaka, jumanakar sapxarismawa, jilanaka mayistasipxam. Humildad utjpana, y maynas reconocesirakpan. Porque maynita nati jan reconozcax errorxa, janiki walt'kat, pero aceptañaparak. Sindical janiw kunas yanañas 100% utjit. Maynix sidiñapapiniw ukat, mä wawar puriwapxan taqpachan. Aka 20 provincia pachar, ¿no? Sastu ejecutivonakan. Jan q'inasipxanti. La plata es un rato. Uñjatañataki qullqix, nayax sumxa dirigente tukatxa nanchit sipksma. Pero la dignidad, y especialmente comunidad lamatxa yurstaxma como dirigente, mä muyasim anchhit uraski nir, aynacha warankar mantkañataki. Porque wali triste amargo nikat qhiparax, porque es crucial es ahorita, k'achaniw. Y movimiento campesino jani utpayat taqtjit. Kucha kamsirisma. Cuestión sindical, kullaka. Waliki, hermano Macario, purt'anak jumatar jayt'iri, ña qhanañcht'askarakita, jumaxa, Jichhapachanakanx wali turkasiwinakaw utjawayani, autoridades sindicales, autoridades originarias, jilpachax sindicales ampi, aka phaxsi, jutiri phaxsi, ukatxa 1 de enero uka uruwa, walipin as misturinakas urucht'aswapxan, k'achanchata, wali hasta kun sañani, akaxa, kunaymani wayñunakan wayarkuntata, yaqhipanakax kun t'ant'anaks ajuntayawayapchin, asxatawayapchin, yaqhipanakax kun wayñunak walpin wakicht'añatipxix ukanakampi, q'ayachatmi, askinjamaw jumax irnaqt'awaytax sasin yuspajart'awayapxan. Yaqhipanakax inas jan suma luräwinakax utjawaychit, ukhamakirakikiw mist'awayarakin, jall ukhamaw utjawarakin. Pero jichha machaqat mantantirinakax yaqhipachax, hermano Macario, janiki estatutonakas municipio tuqina, porque sapaqata municipio, sapaqata provincia, jay sarawi, sarawi nistan. Janiw mä khuskatakikchi, janiw iskirisnax provincia Omasuyum, Pacajampix mayakiw akaxa sarawipax sasin. Jupanakax jiwa sarawinakanakipxiw, provincia Omasuyux jiwa kasta sarawinakanakipxarakiw. Pero ukanakaxa, ukarjama jiwasanakax sarant'apxañäni, sarakiñäni. Pero jichhaxa, inasa marka tuqinakan jakxarakstan yaqhipachanakax, hermano Macario, janiy pachpa tuqin jakasitaxitix. Naru autoridadax wakintit saraksa. Markaru provinciar sara, sasin. Pero yaqhipachaxa, wali p'iqiwaytatapi sartan, yatir, yatir, kunsi tukur, janicha, sin saber los estatutos, cómo sara. Kawkhat muytañas, jilata Martín, ch'iqaxat jan ukax kupixat. Autoridadanakax sapxipi, kupixat muyt'añapiniw ch'iqaxar tukt'ayañ. Jichha kawkhankarakis kupis, kawkhankarakis. Janiy yatktantixa, hermano Macario. Kunjamsksa tuqit qhanañcht'apxitas. Walikiw, ¿no? Sarawix, sarawin, sarawini, pero aka 20 provincia pacha, La Paz pachaxa, anchhita kullaka punto principal tuq, ¿no? Kawkhanjamas, kawksats mistuxa, posicionatakix. Ña qunt'atasta anchhitax, ¿no ve? Kawkhanjamas mistuxa, aksanjama, ch'iqanjama, jan ukax kupinjama. Entonces, kupinjama mistuñaxa. Y uktay mantaninixa. Tukuy suma sarawix. Pantjarakis dirigentexa, janikiw sumpach, janikiw suma dirigentex phuqt'anit. Ja, ukat basenaka wal uñch'ukinipx. Wal uñch'ukipxix kaw kun luranix. Mans kunartus uchanix. Sutipat, sutipat nichxay, ¿no es cierto? Ukanaka yatiqañax. Yatiqapxañapax. Wakisi. Janira posiciont'askasin. Así es. Pacha, maysa tuqit, hermano Macario, INALMA allt'asiñat. Yaqhipachax. INALMA yaqhipanakax akankirinaki istanampi, ni provincias tuqinakan inas yaqhipanakax sum yatxat'atarakitan. Uka jilïr jilanaka kullakanakar wali yaqt'äwiñw, jupanakax yaticht'asipxapinimpi. INALMAmaxa, por ejemplo, sector Omasuyus tuqinxa, kullakanakax amnaqaptanwa, jilanakas akaxa, yaqhipanakax saptan istall, yaqhipanakax tari sapxaraktan. Uk jant'akt'asiña. Awayux, a ver, kawksa uñtatas jant'akt'asiña, kawksa uñtatarakisa, akaxa tarixa amnuqt'aña mä tantachäwi taypin dirigentjamasa, oposiciont'askan ukxa. Ukanak janikiw yaqhipachax, hermano Macario, yatkaraktanti. Kutpi, kut seminario apapxañapax, ¿no? Anchhitax, anchhita kamisankaskta anchhita. Kunjamanis. Aksat luqta, uksankanich. Anchhita uk mä jiskt'awxista, anchhitax, ¿no? Evidentemente, nayraqatxa, ch'iqay saranix y kupi saranix altura. Ukay correcto. Ukatxay kupit sarnaqchitax. ¿No es cierto? Entonces, ukasa, sumarak siqt'añaraki. Ukaxay kun partido chixay, ¿no es cierto? Religión católica. Entonces, uka parte entonces, importante, ¿no? Entonces, ahora, chixa, radio hora kirikiw, entonces, tukuy mundo, jilanaka, kullakana. Tarixa uñt'asiñaw inti jals uñtatapin, sapxiwampi. Inti jals uñtatawa awayus jant'akt'asiñ. Inti jals uñtatarakiw tarisa uñt'asiña, wakicht'aña, ukhamata, akaxa markachirinakaru, suma posición katuqt'añatak, askinjam sarañatak sasin. Khitinakas jan yattan jupanakar amt'ayaña. Adelante, hermano. Waliki jilata, kullaka, naya siristu anchhita, khitis. Kut utjapinchix jichhk'achisana, kanjan uñjst, ¿no ve? ¿no? Anchita, digamos, jilanakaxa, janiki sum yatxaptati. Ukat naya siristwa taqpach jilanakar, ¿no? Sea central, sea subcentral, secretario general, provincial, nacional, naya siristwa, mä k'ita yatxatt'atapiniñapäkanaka. Yuritapiniñ instancias irnaqañapapin. Nayax jan uñjxäti kunjams arreglaristxa, wali problemanakax presentaschixa comunidad. Cha mä ukax qalltäwichxa ukax. Taypinxa yaqha utjicha. Entonces, uraspachanakaxa, yaqhip jilanakaxa, claro, ukat sindicato sas qalltäwin, ¿no? Es una profesión. Sindical es una profesión. Ukarxa, seminar, jumanakax ñäkix autoridad katxarux, yaqhipnakar aka muyuxa utjchixa. Entonces, yaqhipnakanxa ternarak presentapxa. Entonces, kawkniri sumpach proponchint'a, propuestanas jiskpacha y marpachatakiraki apst'araki. Entonces, ukax apxaspawa, ¿sí o no? Entonces, ukham chhilt'apxa. Ahora chay autoridadnakar taqpach jilanakaxa seminar asist'apxam. Sabe que jumarux tukchitam, juma kullakit, juma jilatarux tukchitam, jumaxa asist'apinam, uñakipt'apinam. Mä, digamos, duelons kunjams kamsas parlt'atax, kawkats qalltatax, ¿no es cierto? Y ukhamaraki mä clausura, mä unidad educativa, mä autoridadpin impitchi, autoridad kawkhat kamsakis qallt'ata, ukhamaraki aniversarionakans, fiestanaka utji, va, entonces autoridad ubicatañapaw. Yaqha tiemponxsanxa, ña waynitunaka bachiller tukutaxsa jilanakas, kullakanakas, a la vez título bachiller churxapx, ña mistutaxpis como, ukat sasktxa, líder, asistiñapini, uñakipañapini, kun luraskix. Uñch'ukiñapa kullakita jilata qhanxay apnaqaskchix. Entonces, na uñch'uki ukatxa, janich ichapkanixa, ukax correcto apnaqaskix. Sapxanitax, ni correcto kitsna, entonces, kuns mejoraña, maya ukan asistiraki, ukan yatiqawayix. Ukaw mä seminario, tallerjamaxa, mayni jila kullaka yatiqirix, porque yatiqaktan, uñtañaraki. Jantix uñt'kananix, janikiw yatiqkanantix, parlax yaqhakirakiw. Mayna apnaqa, o esa es práctica. Uñist'axstamxay. Kunjamas apnaqatax. Ukat sasktanchit jilanakar taqpachanir. Ahora, kunas pasix, taqpacha jilanakar, digamos, sapxarisma qhanpachana, janikis, no se van a resentir, ¿ya? Kullakitana jilanaka. Sitix, digamos, concejal, hasta autoridades por esta asamblea departamental, diputado, alcaldesa, naya sirismawa, vocalakiñamaw, porque jani p'iqapnaqkasmat. Ukanakaw anchit janipin walt'awaykit, tanto dirigente nacional, CSUTCB, como de Federación Departamento Tupac Katari. Y puedo decir sus nombres. Elkin, yatiña suma, de qué provincia, kuna cargonkirakis. Entonces, kuna premionak churawaraki, kuna cargonkirakis churunakax. Ukat sapxi prebendal, no ukax prebendal, sino que calculapxiw, kawnir jilas phuqhirjamaxa, jupar convenienciaxa, jawkarjam phuqti, entonces maynix premiata quedaway. Pero mä qawqhanik amuyas ukax, mayoría jani amuykit. Entonces mä qawqhan amuykikuraxa, jisk'achxapxiw. Nayaw sasktanchit jilanaka. Entonces, comunidad kikiparakiw. Yaqhip kullakita janikiw sum arst'asiñ yatirkit, janikiw sum parlt'asiñ asxararakiw, nixay sumpach yatxatatäkchitix, ¿no ve? Entonces, mayna jach'at arsa, akat ninkarta mä kullak sastaxa, entonces, Lipe, entonces, ukatxa mayna nasirisma anchitaxa, mayna yatxataw qhanawa. Qhana, humilde chxa. Porque wali sum yatuka, te va a responder. Jan yatkikuxa jach'at parli. Jach'at, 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 jach'at. Jisk'ichañi, jupakipin yatkaspa ukhama. Entonces, yatir, yatigrituku, jani yatkitix al final. En el fondo jani yatkiti. Lo mismo pasa yatiqir wawanaka. Lakaki. Jani lakar ch'aman. Lakar ch'aman sataw, ¿no? Awkapas, entonces, naka ña walpachaw, ¿no? Uñakipxta jilanaka. Ukat saskta jilanaka, entonces, taqpacha ruwt'awapxam jilanaka. Nayat, digamos, esta manera, nayat ex alcalde hasta, ¿no? Ni sarxaristix central agraria, ni provincial, departamental. Ukalaykuxay, jupa jilarax tukarakchinixay, ¿no ve? Hay que dar oportunidad también para eso. Nakiskasti, ni walikitax, ¿no ve? Nakipinis munxta ukhamay anchitax, ¿no? Ukaw pasaway, entonces, profundamente, digamos, wali, ni askikit natak personalmente, ¿no? Cambio utjaw, jan utjkiti kullaka. Cambio, jan cambio utjanistu. ¿No? Anchita hermano Evo Morales tukawi, ¿no? Kimsa cosas tukawi. Ese es el odio grande, la deja. Wala, ni q'aranak amuyasipkanit. Q'aranaka sirista, mä sunskhamakipxi jupanaka, janiw amuyasipkit. Siti nayatxatastxa. Jumax minusikistaxa, ¿no? Nax wali sum parl castellano, wali sumrak arst'asinak. Entonces, na luriristay, q'ampi. Pero ni puyrxtix, kutay jumarak jichhk'achxsmax, ¿no? Qallantxsmax, ¿no? Entonces, katuki, entonces, jilanaka taqpachana, kullakitanaka, amuyt'asipxam, querido, digamos, especialmente dirigentes departamental, taqpachan sapxsma, hermano. Humildad uchapxam. Aprecio, cariño. Ñaki eleginipistamxa. Siti suyt'ayapstamxa, ukharak suyt'xapaki. Porque insistitataxa, ni walt'katat. Mä familiansa, jan askiruw sarat. Taqpach jilanaka, ukakiwa, aka 14 de noviembre, Peñas markansa, taqi humildad chuyman purt'apxama, y amt'asanan, ukaypan anchitax, nayas, khitis arst'asi jach'atxa. Ukhama. Muchas gracias, hermano Macario Alí. Yuspajart'atata, purt'asinkakita akxarunakan. Walik, jallalla, hermano. Muchas gracias. Ukhamat arxat'awaytan aka sindicalismo uksa taypit mäk'itas arst'away, hermano Macario, uksa tuqit wal jach'aspaw arusiñ aka tuqinakata, qhipürunakan arusiskañäni, ukhamax amt'ayapiniñäni, autoridades originarias, sindicales, aka urunakan wal turkaswayapxän, juti phaxsins, posición katuqt'añatakix. Pero amt'awayapiñäni, amt'aywayaniwapxapuns, ¿no? Janipin políticamente sarantañäniti, markat jachañäni, markan mayiwinakapa, jiwasanakax thurkatir sarapxañanakasaw autoridades del gobierno uksankirinakaru, jilanaka.